Tes tes. Bunyi kan? بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
خليفة رسول الله سيدنا أبو بكر الصديق مرفوعا لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم رضي الله عنه ونفعنا به في الدنيا والآخرة. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. الله سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. خليفة رسول الله
الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. خليفة رسول الله سيدنا عثمان بن عفان فرض عنه. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم رضي الله عنه ونفعنا به في الدنيا والآخرة.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. خليفة رسول الله سيدنا علي بن أبي طالب كرم الله وجهه. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم رضي الله عنه ونفعنا به في الدنيا والآخرة.
حمدا شاكرين حمدا عظيما حمدا يوافي ويكفي مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وكريم عليه سلطانك اللهم انفعنا بالايمان كامل وبفرائض الاقوام وعلى الصلوات محمدين وللزكاه فاعلين ولما عندك طالبين ولعفوك راضين وللهدى متمسكين وعلى ذنبه مؤمنين وفي الدنيا زاهدين وفي الاخره راضين وفي القضاء راضين وفي الاعمال شاكرين وعلى البلاء صابرين وتحت لواء سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يوم القيامه سائرين وعلى الحوض والدين وفي الجنة داخلين وعلى سريرة الكرامة قائمين وبنور عين متزوجين ومن سندس واستبرق ولباس متلبسين ومن طعام الجنة آكلين ومن لبن وعسل مصفين شاربين بأكواب وأداب وكأس من معين مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ذلك الفضل من الله وكفى بالله علينا والحمد لله رب العالمين. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah wa syukurillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa ala man tabi'ah. Amma ba'du. Bapak-bapak hadirin sidang jamaah sholat isya serta tarawih yang dimuliakan Allah. Pertama dan selayaknya dan sepatutnya kita bersyukur terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala karena dengan nikmatnya kita alhamdulillah diberikan kesempatan untuk berkumpul di tempat yang mulia ini. Karena kita diajarkan dengan berkumpulnya kita, dengan silaturahim kita, maka akan diberikan panjang umur dan dilapangkan rezekinya. Itu sudah dijanjikan seperti itu ya. Salawat serta salam kita curah limpahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena berkat ajarannya kita sama-sama dinaungi hidayah yang luar biasa, karena hidayah Islamnya adalah yang sangat berharga dan lebih berharga dari dunia dan segala isinya. Sebetulnya yang harusnya berdiri di malam ini adalah Pak Yunus, cuma tadi sore mampir ke beranda saya diminta untuk misi hari ini karena Pak Yunus katanya ada tamu gitu. Maka karena kita balighu anni walau ayat saja ya, sehingga mau nggak mau ya bukan karena lebih ya,
bukan, kalau istilah orang Sunda mah bukan ngajaran kamri ngajaran kamri itu bukan mau ngajari etik berenang, tapi kita hanya awasi saja, saling mengingatkan. Yang utamanya adalah mengingatkan diri sendiri. Kaitannya dengan syukur tadi, ada sebuah kisah yang lewat di beranda biasanya kalau kita buka TikTok, beranda TikTok itu ya. Ada kisah seorang bapak mengalami sakit apa namanya batu ini kencing batu, sehingga dia sakit kencingnya, nggak bisa kencing, maka langsung dilarikan ke rumah sakit. Barangkali kita yang sudah tua, ada yang pernah mengalami hernia segala macam itu ya, luar biasa sakitnya, maka kemudian langsung dilarikan ke rumah sakit. Kebetulan dia punya anaknya tidak jauh-jauh daripada dia, ada semua gitu, sehingga bisa mengirimi di rumah sakit 5 orang anaknya, ceritanya bisa mengiringannya semua. Singkat cerita, diproses, alhamdulillah operasinya berhasil. Maka kelima anaknya yang menunggu itu anak-anak yang soleh, yang menyertai bapaknya, yang nunggu, yang mensupport, langsung mengucapkan terima kasih dokter sudah menyelamatkan orang tua saya. Gembira sekali. Terima kasih kepada dokter yang telah menyelamatkan orang tuanya. Kenapa reaksi orang tuanya? Ternyata justru orang tuanya melihat anaknya gembira dan berterima kasih kepada dokter, orang tuanya merasa bersedih. Kalau kata orang Jawa sudah bersedih, bercucuran air mata. Lalu kemudian anaknya bertanya, kenapa bapak enggak senang? Bukan tidak senang, betapa dokter baru menolong kita segitu aja udah diucapin terima kasih yang luar biasa, yang sudah memberikan jalan sehingga kencingnya bisa lancar lagi. Baru segitu kita sudah ucapkan terima kasih yang luar biasa. Padahal selama ini kita diberikan kelancaran kencing itu oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita jarang ingat bahwa itu adalah nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya dibilang bahwa orang yang mengerti nikmatnya sehat itu adalah orang yang sakit. Untuk itulah tidak lain dan tidak bukan saya dalam kesempatan ini dan hal ini yang mengajak pada kita akhirnya untuk selalu mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang amat sangat banyak, sehingga kalau kita hitung-hitung tidak akan terhingga. Sampai sekarang ada teman kita yang biasanya bisa melakukan ibadah saum, tapi dengan suatu hal dia berbaring karena sakit, maka dia tidak bisa melakukan saum pada hari bulan puasa tahun ini. Kita alhamdulillah diberikan kesehatan, kelancaran untuk bisa menjalankan ibadah saum. Maka untuk cara kita bisa mensyukuri nikmat Allah, pertama selalu senantiasa berzikir dan selalu mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berzikir dengan berbagai macam caranya.
mengucapkan subhanallah, alhamdulillah, dan afdhal dzikr la ilaha illallah. Fa'lam afdhal dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Dan membaca Al-Quran juga adalah bagian dari zikir. Kemudian yang kedua, menjadi pribadi yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bertakwa seringkali kita pahami ya, karena tiap Jumat disampaikan, dan juga ini adalah bagian dari tujuan puasa, la'allakum tattaqun. Setiap kali Jumat mengajaknya supaya kita bertakwa dalam arti yang sesungguhnya, menjalankan segala perintah Allah dan meninggalkan larangan-larangannya. Di antara ketakwaan itu, alhamdulillah kita bisa menjalankan puasa, bisa sholat berjamaah, bisa menjalankan yang lebih dari itu, sunnah-sunnahnya. Ya, mudah-mudahan sekarang panitia sudah mulai membuka untuk menerima dan pada saatnya nanti siap untuk menyalurkan zakat bapak-bapak, ibu-ibu dan hadirin semuanya. Yang dalam hal ini, dalam hal zakat, barangkali saya hanya menambahkan dari apa yang sudah disampaikan kemarin. Ya, selain fitrah yang aturannya ya, sudah pasti, setiap orang yang baru lahir itu sudah harus melaksanakan zakat fitrah. Besarannya sudah kita maklumi semua, 3,5 liter ya. Dan menurut fikih kalau 3,5 liter 2,5 kilo gitu. Nah, sedangkan ukuran berasnya walaupun panitia kasih patokan 50.000, nah, kalau kita ada yang makannya beras yang premium, yang super premium, beras organik, ya dihitung lah ya gitu. 3,5 liter beras yang kita makan kemungkinan lebih dari 50.000 gitu. Itu biasa kita inginkan. Tapi alhamdulillah dengan 50.000, kalau kita biasa beli beras rojo lele, saya bisa rojo lele itu 140.000, sekarang udah naik 140 sekian ya. Dengan 50.000 alhamdulillah masih aman ya, karena 3,5 liter atau 2,5 kilo nggak nyampe 50.000. Dengan bayar 50.000 insya Allah masih aman. Kemudian yang lainnya, bagi yang punya simpanan, saya hanya mengingatkan, kebetulan saya nggak punya sampai segini ya. Ya, hanya mengingatkan untuk yang punya simpanan, ya, ukurannya 85 gram. Ternyata saya lihat tadi di beranda di Google itu per gramnya 1.600.000 sekian, ya 1.017 ya. Per harinya 1.700 per hari. Jadi hitung-hitung berarti 100 kurang lebih 150. Kalau punya tabungan, ada nisab, ada haul. Ya, nisabnya tadi 85 gram, haulnya sudah mencukupi 1 tahun. Kalau sudah punya simpanan dalam jangka waktu setahun, ukurannya baik emas tadi atau simpanan lain atau uang sejumlah 150 juta dan kelipatannya, maka dikali 2,5%. Itu adalah bagian dari ketakwaan kita kepada Allah. Yang selanjutnya adalah melafazkan pujian-pujian kepada Allah.
Tadi sudah sebutkan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, ya. Itu pujian-pujian. Kemudian kalau kita nggak punya cukup tadi, mau zakat mal karena tanggal cukup, masih ada kesempatan untuk berbagi, bersedekah. Alhamdulillah di antara yang sudah kita bikin itu iftar, ya, iftar shaim, ngasih buka orang-orang yang berpuasa, itu yang kita rutin, dan mudah-mudahan yang lain-lainnya kita juga bisa galakan. Kemudian menjauhi dari segala jenis penyakit hati. Kita pahami ada hadis Rasul katanya sumu tasihu, berpuasalah kalian maka kalian akan menjadi sehat. Kenapa demikian? Utamanya adalah penyakit hati. Karena penyakit hati akan bergerak ke pikiran, pikiran akan bergerak ke lambung dan merembet kemana-mana, akhirnya menjadi sakit secara fisik. Karena ternyata kalau kita berpuasa dan puasanya nggak mau kehilangan makna dari puasa, supaya puasanya itu bukan hanya sekedar melaksanakan kewajiban berpuasa, tapi tidak mendapatkan apa-apa dari puasanya. Karena banyak orang yang berpuasa tidak mendapatkan apa-apa dari puasanya. Kamin sa'imin laisa lahu min siyami illa al-ju'wal atas. Berapa banyak orang yang berpuasa tapi tidak mendapatkan apa-apa dari puasanya kecuali lapar dan haus. Siapa mereka yang harus dihindari itu? Ternyata kebanyakan ini hal yang menjurus kepada penyakit hati. Dusta, iri, dengki, ya, ujub. Nah, kalau ini hal-hal ini hilangkan, akan merembet, akan menjadi menimbulkan pada kesehatan jiwa. Maka dengan jiwa yang sehat, raga pun insya Allah menjadi sehat. Demikian, mudah-mudahan ada manfaat untuk kita bersama. Alaikumikum billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا
وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا الله أكبر سمع الله لمن حمده بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله
الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر سمع الله لمن حمده اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا برحمتك شر ما قضيت وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وبركاته وسلم الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله Subhan